Walichirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwase company ya MRM ayuale ayechi size ao nabego nichirangi ao nkonya bale black sheet egati ebintu binde vinge inyura nka mbamwa tobokoreri obu yabunabono uyabo bosombi gose transportation mbamwa tobokoreri wa forklift asibego bokoreri wa which customer care bure obu ebirengo bigoro totigara magega agirira rero bwikumbolere ibintu biga aserigurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Uhuru Complex eyuerange namagacho asafaricom hoigo no tukutuka sakro ku JM Towers ange na Credit Bank ime yomuchi wosongo bakere simigwe transaction number chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Tariki ni mirongo hebere na isano na isatu mutenye no yagatano na kabiri umwaka no yugwechirubere mirongo hebere n'etano mo mwanjumo ligirinde no kwegena mbiora ndonsi asole na gukwanire nabo kwarigane yora mangana moye yekyonga chinsenye cyabo no butikeletera nesera sinyekunde asense milima yeryo nigare Wilson Makuliri tangani anegati ali kwarigane tya senchira yobwenge zake ambaye yule afisa akiwa amekalia chini na bunduki imeanguka chini, amekalia katika ile hali ambaye alionekana kwamba tayari shaaga. Omunyanyimbo yomo kwerusyo bugima aso kwera salisa sigeta seninki abanyanyimbo gya Kisii Central. To other parents in the sub-county, wapokee watoto wao kwa mkono mmoja, waangalie performance yao walipokuwa shuleni ilikuwa namna gani. They should do some guidance and counseling. They should listen to their children. Okuboli nigo kwa ruru gochasa bibuli kwene kibuna nkolenda barabana babo chinga kichiga bagochase herusa yetamu ya kabire. Mkituona mnafurahia sisi, ukiwa na shida mnasema iko shida. Kama mmeshindwa kutembea kwa shule, mnakuja mnatueleza iko shida. Kama iko shida kwa polisi kuja tuele. So wazazi mshikane na wanafunzi, mshikane na walimu, mshikane na polisi, kazi ikuwe rahisi. Abo bisaba abanyanyimbo kweneke kuchikobeko bolende boisaine chinga kichi kisukuru chigo siekwa aserusa yetamu ya kabere. Karibu humoncho muligilia hocha kikionga chinsenye nigo munyanyimbo yomo asirita kopro majori bosiboli nigo hasirio bogimo bwayo hotukubokira lero asichinchira chobo tutukano magayo gotoka gakwete weso kwera salisa si asige kuba asige tuke abanyanyimbo ya Kisii Central hime ye county ya Kisii egosira tachieti gotebyondo bwensi kubwatikana negento kya mocha ndete prime nyakunde arobotirwa senchira yobwikirano. Nigo yaba engana yo mwichano omonene emambia yeli tukolia rero ekera abanyanyimbo korwa asigeta seni kya Kisii Central Police Station banyora umunyanyimbo yomo aselieta kopro majori bosiboli gakwete ase chinchera cyo botutukanu ase ogoyaka lisasi korengana no sub county police commander o Kisii Central nigo akwerera buna nyagosira nigo bakolete emirimo yabo igoro magoroba abuase atebetie umunyanyimbo omwabo buna nigo agochego ekonya abuase egotebekana buna achiete agaisiekera aserum ayemo korwa ime abo ase kagire buna nigo ayagetelisasi ase egekuba nigo emambia yelituko lya rero munyanyimbo yomo agania gosoa serumu eyo ekero anyora esiekire kurwa ime abuase yabetereria batagole murangu abuase banyora umubere bwo munyanyimbo yuo so akawachana na mwenzake
na vile alivyoachana yule mwingine alifikiria kwamba yeye anaenda kujisaidia, ndipo akaja akaingia katika ofisi ambayo ofisi ya mawasiliano, akaingia ndani akajifungia kule ndani, na hakuna mtu alijua kile ambacho kilitokea pale ndani mpaka leo asubuhi, wakati mwenzake aliripoti. Akiingia katika hiyo ofisi akapata ile mlango imefungwa, so akajaribu kuifungua namna ambavyo wanafungua kawaida, lakini haikufunguka. So walilazimisha ile mlango kufunguka, na walivyoingia ndani wakampata yule mwenzake ambaye yule afisa akiwa amekalia chini na bunduki imeanguka chini. Amekalia katika ile hali ambaye alionekana kwamba tayari shaaga. Nigo boigo umu sub county police commander oyo ateba bunanya gusira oyo tachieti gotebia onde bwensi osena abwate omuchando onde bwensi abwase baba bagwichanira egekorekyo. Nigo bachakia obutuki koenekia ogukwa kumunyanyimbo oyo ekero omubiroye oirwa ase enkendu. Litushtua kwa sababu hatukutarajia jambo kama hilo kutokea wakati huu, hasa ikimuhusu huyo ofisa ambaye hajaonyesha kwa wakati wowote ule, hajaonyesha hali ya kuwa na jambo lolote ambalo linamsumbua. Jana aliripoti kazi mchana, na hata hiyo kazi ya jioni alivyoripoti hakuwa na utata yoyote kati yake na yeyote yule mwingine. Inko ripoteri igetaseni kia Getembe korwa ase getaseni kia Kisii Central Police Station Elitariane Brian Nyakundi. Kuri baboriwe kanyora chinga kichingia gukwana na bana babo hekera barachiche umutimoko gwetamu ya kabire ukwana ime ye sub county ya Kitutu Central homo DCC Madam Rinda digo habolkiwa bahoro kiwogotwara chimbwa chingia na gwetanga korwa sebikorwe bosali anene obosamba gwecheskuru muri kitodipon asanya aroboti rwa senchira yogoikira. Umutimoko mutambe gwetamu ya kabire nigo chakire chiskuru au imense ya Kenya. Asibono abayiboli bagendete kuboligwa gukwanira abana babo nabigo kubaikange chinga kechi cy'umutimoko. Deputy County Commissioner o Kitutu Central Madam Linda oyo oikirana asumuyega bwokoena nebyegwa naboigo gosegeta chisemi nigo aboriri abayiboli go abana babo ange engana boigo yabagekubekwa chinguru na Madam Tabita Okali oyoro curriculum support officer asezoni ya Mosocho. Watoto wanaenda likizo as from today, and even to other schools, to other parents in the sub-county. Wapokee watoto wao kwa mkono mmoja, waangalie performance yao walipokuwa shuleni ilikuwa namna gani. They should do some guidance and counseling. They should listen to their children. We want to encourage our parents as the learners have come home. Kindly give them guidance, treat them well. Even if you see your child is not a person who can make it in future. Director wa skuru ewe Joseph Kiagen igobona erera anene kerenga kyo segeta chisemi asaboro kigwa. We ask and inspire them to work in a way that they can win the prize. So we are asking our students to read in a way that they win the prize, and the prize is going to university and going to colleges to pursue that which is in their interest. Watoto wetu tuwafundishe ya kuwa lazima wapitie uchungu, lazima wafanye bidii ndio waweze kuwa na maisha mzuri. Asense mayende bakwanira amangana lingete mitandao ya kirero na bigo botumeki bwechisimi. Patia mtoto simu uangalia anaitumia kufanya nini. Kuna sherehe tofauti, pengine kuna sherehe za kutairi, kuna sherehe za harusi, kuna sherehe za matanga. Wajaribu kuambia watoto wao kwa hizo sherehe, wakiattend hizo sherehe wakuwe very respectful. Jared Mbeche oyoro curriculum support officer ase sub county ya Kitutu nigate banga aseta muyega nigo aborokiwa aborokirie chimbwa chingia. We did not experience any banning of our schools as a sub county, and for maintaining very high levels of discipline and the support that we've got from the parents in as far as academic progress is concerned. Nige kulega tindikia bwatokirie
gucia saboro kigwa abwana ne barachi kwebwaterania no gutumiki wa mariko yogotindia. Let us talk to our children, advise them to go to church and proper church. Si kila kanisa ni sawa, kuna kanisa zingine zina mislead watu. So parents wa advise watoto wao pia, hata kama watakula chakula mahali, wasiingie kwa vitu za drugs, wasiingie kwa mambo na pombe. Kurega se sub county ya Kitutu Central ime bunge ya Kitutu Chache South litana igongoro kwa Dipon Asanya. Abaraini ko baboligwe gosira chiskuru eligokinia ebirengo bya masomo eganika gocha chinga kyokwenanwa kwebyegwa gocha saboro kigwa au bakoli ya samatemu yo mwakoli me yeskuru ya Nyankongo waigo asomo sangrekano yo igabo iboli baganiriwe kubwaterana mona babwatani be kisemi eligokini kisemi me yorongongurwa gusyo muri kitupol kapokara narobotirwa sinchira yo bwikirano nase omusangirikano yo igabo koba ebyegwa abana bali bakora buyasogotemo ku mwaka oliweta mujugo yo iga onyarako bagogwekiranwa mona beboli abana nabo igamo nababwatani bekisemi ase abana bagendera ko bakobwatikirwa bosemya kwene kibunango igwera bale abali mu babo unenjire ya moyo gukina mune chimbwa elio banyarako bakonyolera somo kira bakonya samatukale bosyo. Want to say that the class of 2025 whom you have made us to be here today, I want to wish you on behalf of the parents and the PA members that as you go out to your various universities, may God take care of you. I want to congratulate every prize winner today, every teacher today, every parent, every member of staff, and every student who has contributed to the success that we are celebrating today. May this occasion inspire us to pursue even greater excellence in the years ahead. Na somusangirikano yo igabo igo abo bisana nene bali bolendi banyarako bakulira ngamba kunyarako bakubwatira na bunenjire ya moyo kulenda chisukuru na boigo ne chimbo cha bana candidates when wanafanya mtihani this year. Remember, whatever you do right now will determine what you'll get at the end of your course in this institution. I wish you the very best. Na pia venye mmemboa na OCS Keroka, just be determined because what you do right now will determine your future. For wale walimaliza, I wish them all the very best in your career hapo mbele in the universities. Na just be law abiding citizens. Msitupatie kazi ngumu hapo mbele. So mkituona mnafurahia sisi, ukiwa na shida mnasema iko shida. Kama mmeshindwa kutembea kwa shule, mnakuja mnatueleza iko shida. Kama iko shida kwa polisi kuja tuele. So wazazi mshikane na wanafunzi, mshikane na walimu, mshikane na polisi, kazi ikuwe rahisi. Sangirikano yo gaboigo oikiranwamo na Tony Muturi uyuruma na siasa kurase kaunti ya Nyamira na ne olineganga yo kubulikiro kyo seneta igagendera ko bagagosemya abarayiko n'ikibunango ikabari chisukuru anga bunenjire yemo yo gucisira elio kinyarako bachiko genderera abarayi baitu kururo gongoro itura Nyamira mbanyari tuguika ase skuru erero gucha guchengera ayasa yabeire ikiagere igente kabuneke nkebwente ko kwego boroso boronge nande banyari ko kwena nabalimu support nabayiboli nande bamakomanyanga skuru kabune yo nisi skuru chinde mechando kichibwate eri nare banyari guchiringoria nande tunyarenga amana baitu ngokora bara matemu asenjerere ndonge. Gingo reporter igetaseni kia wanjite kia gatembe njigongoro kwa Polycarp Okara okuboli nigo kwabekirwa sabiboli kweneke bunankolenda barabana babo chinge kichiga cherusa asesegi yokurwa ni bikoro byo gutibongwa na boigo gwichukwa abana ebikoro byarorekanire comment kana mono asa matuka bongoiga ayangorengana no mwana siasa Dennis Makoli kurwa sebunge ya South Mugirango uyo kwa Nairobi semeri kwa yabuna habaiboli baiseko baso mustari bosyo na nigo hebikoro bunebyo birachie kwero mulikito Daniel Ntire na robotirwa senchira yobwikirano ukona skuru ya secondary ya Maro Hesinde me South Mugirango hasi county ya Kisii Makori nigakwanira konia kwa bibuli bono kubo maiso hasi sigi yokurwa nibikole biga bunenchiremo yokubisiria togoteithia webulinga balenda abana babo ende baba guide kabalenka ende baba advice buya bakoromokeni bachoya konya jinga chirimusi Magiga ya ye Sonko nigabwato ko bokonyi wichi computer asa borki kwa skuru ya secondary ya Maro Hesinde
gukonya ase gukine birengo bya masomo na kubakwanira igoro yobuya bokoromokia. Kitia bidii na msome sana na mpate alama zenu mzuri, matokeo mbele itakuwa mazuri. You will always succeed in life if you work hard and you get your good grades. So that is the one message that I want to leave to you today, that it does not matter your circumstances, does not matter where you come from, it does not matter who you are, it does not matter who your parents are. As long as you work hard, all of you, any of you can make it in life and you can become successful, and I am a living example of that success. You have done great and you have made something good to this school. So ile kitu mimi naweza sema ni kwamba uwe na hilo, uendelee kushughulikia sisi, na unajua unapoendelea kushughulika Mungu pia anaona. Kuna vile binadamu analipa, lakini Mungu pia anajua vile anasawatisha. Asense mwende nigagikerie ibikore bigutumikwa bubege siasa egati yabasaye omentabuna chiburaburu nigati igisababu icirire oguturbanirwa kwa murembe hasi chisemo ao Omuntu tiraye gulibaga atare kuonera abaninchi obona atare omuntu kiserachia onde binko ngamole chikuru onero tete nergamale Matiang'i ko muhatoro wo president. Matiang'i ne Jubilee candidate, presidential candidate. Yento. Nainje naongo tara na Fredo kengo Matiang'i. Awale ne kere tunikia mucherere liso inche kodo. Yo Matiang'i naotoro nere unyo ko unyo. Aende kere tolikere tiga Matiang'i ne ro ko presidential candidate. Umo brodi to manyetia sagini. Fredo zere kifaru jegas. Aliba ko muta Fredo la majina. Ikona algo sabagaki totige. Ekiagara nere tubuate. Nkrupa terega taseni kiaga tembe korega se kaunti ya Kisii reterane nguruko Daniel Untiri. Skuru ya sekondari ya Baiseke ya Sister Mikaela ye kutoka sewadi ya Nyakoe kitu cha South litukuli araromba koromo yega gukoinyora gusikoro totege koro gya kera egesaku ye manyakanite guna cultural day moyego yo ni wekiranwa mo no mugani wesko omwe MC omochore David Bwali oyo kuligekero kyobwa angina hase county ya Kisii asenkwane omusike Bwali ni garwe segeto cha saboroki wa abanyaruka abanyale gokonga sikisemi libache kwekonya hase hegesa kugia nkyo muri kitu Wycliffe Tyson Manyara na Robert Rwasinjira yobwekira nase esukuru ya sekondari ya Baiseke ya Sister Mikaela imeye wodi ya Nyakoe asebachengera litukoli manyakaine bona cultural day Omwe MCA omochore David Bwali oyo koriye ekerwa kya bangena Kisii County nigo aikirana asomo yogoyo ochengana barabo ase arwa esegeto yoko bitalera bitabu na gokora omukia Boigo nigo Bwali abatebi banyare kwetanga kurwa ase okonyora marito amapema batarakora kisukuru There's a time to be a man and there's a time to be a child. Right now you're children. This time is not ready. Ukimaliza kutoka hapa, ukienda hapo ukiaiki naanza. Ndio unaanza kuona leo nini. Mwanzo ndio anaanza hapo kwa taksi. Kuna mtu anakuambia leo anasimamisha. Si unajua? ase enjera yamo yoko baorokia omogokoye buna omoibuli nigo Bwali aina na ebitamba byobochenu
Wycliffe Tyson, Getembe. Wamenye bensemo ya Nyabisia he kutoka sebunge ya Bobasi kaunti ya Kisii esokire na kwemurunganiryo gutaba ko bolende nabayigo kuborwa ko barali hobuya bakora ona barai kurwa senseme yo nigo batere bune serikali enyareke gweso igati iligo konya abamenyi bare Nyabisia nabayigo mugongo muri kitogiri patikopi na roboti rwa sinjira yobwikira abamenyi bensemo ya Nyabisia igori tukulia robanya ko bagwesoke ase ogoteba buna mbatakire konyora ko bagokonywa ase ogochikonyora ko bakoyego bugandiri burugurunga sensemiyo kujakara bono iga esukuru ne bigosiekwa umuntu gora abo gochugotura njera nakati wakira bandirio gya sebinyoro bale badaje kwae ikiaera abantu batakira banya birangiri bikanyeku batimoke egere nande bamanya kuboka mandu bya abantu barochi place nyumba batakite manelio okwana asa orogongurwo nigo omukonyi bumusabuchibwa sensemeyo nakobaga kweresera buryo kuganyo kone kura sensemeyo guchunya ko bakwego buganda nigongoro Gudagras mumanyi Muranga ndo mwa assistant chief wa Nyabisia sublocation esa chinga kechi gana nabonare ko rakwanira igura ya security esa sublocation yane nare go chikogania nga chinga kechi gabana gisukuru chia bungiru abana nabange bale isikobono nare koira chinga kechi gamba inyori nga bono tigatobwaterane mono nigatebire mwa chinga kechiga abana bashonya ko bagosieka chisukuru mbaga ni iri konya ko bakogora igorogoronge nabono ni kuguchikubwaterana iganya ko bagosirwa ancho mu assistant chief na abekire timu ya nemu nabono community policing nyebegeteredi abaskali baito we have been communicating na barabuo au bare musari gaiga tobwaterane bo tukona mugaso to make sure nga security nero esengencho abantu baidonga karabale biashara mbalimbali anabakanyara baireru kidogo lakini rende kara security yero bia abakanyara nga abantu abaikire nyongo bale safe abana baito na barabuo tigamba tabinga to muna baiboli nto batikabanya ko baswaese chinsemo chiria chie binyugwa na abande banya gwakajikadi igonga no nigo okwani kuoni iya ngunya ko bo kwatera na gwetera as provincial administration gwetera as chinsemo au na wigo nsemo ntenera ikwe ko ba okonya nsemeyo nararenge kurwa sensemo ya Nyabisia bobasi ime ya bobasi constituency county ya Kisingo de Waterega Tembe amarita na Gilbert sorbo monchumo likirya tonyoro motimo komo keto koirana togende ne kyonga sinjira yobwikira Eduka ya Uhuru Superstores yo gutoka miyo mucyo songo nkonya bale ebintu buna bono mbabwate esukari kurwa seche company au obusi bw'ingano amabuta y'ikinyoni kurwa seche company au amajani kurwa seche company ya Keteba echumbi ya Kensalt egati bintu binde binge bwigo nkonya bale chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwa seche company ya MRM aywale ayichi size au nabego ne chirangi au nkonya bale black sheets egati bintu binde binge inyura nka mbabwa tobokoreri obu yabuna bono uyabo bosombi gose transportation mbabwa tobokoreri wa forklift asibego bokoreri wa which customer care buri obu ibirengo bigoro to tigara magega agirira rero bwikumbolere ibintu biga aseri gurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Uhuru complex eyuerange na magacho Safaricom hoigo no tukutuka sakuru ku JM Towers ange na Credit Bank ime yomuchiwo songo bakere simgotera seti namba chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
y'umurimi amang'ana maya nkaya ekampani ya Falcon igujakoretere embusuro y'ekibando engiya ya ETGM 401 eyekwama egati amatuko 90 gwika amatuko 115 ka nebande gwichure buya asekemba na yabo buya asamasakara na igo teri kugunda ebande yiga teri kuigoburire na teri kwama bichondo wigo igujakoretere embusuro y'ekibando engiya ya ETGM 601 eyekwama egati ya amatuko 125 wikama atuko 130 nebande gwichure buya asekemba na yabo buya asamasakara na igo teri kugunda ebande yiga teri kuigoburire na teri kwama bichondo. Kantabuna Kaino Plus S oboboko tobiriraba na komenta amadini egintu gikurira ligesarigi ya bamwate boigo Kaino Plus Gromax obobobwate potassium sulfur na calcium obuyobo nigo bukusarira bimeri binde byonse bunabono amatunda echae opoli chinyende chibando emesie ekawa egatibimeri binde obuyobo nigo bukutoka acid ebirengo bya kilo 10 20 na 50 enyorere aya onsi asituke konya ebintu byamugondo ere angena sure gose akesibe gutera se namba 0788000028 gose 07 Karibu na ndo mwanchumu ligerelia una nchire ya moyo kwendra kurwaniro mulimi wekemelige chaya se factory ya Gianchole kutoka se wodi ya Bugichore bunge ya West Mugirange county Nyamira igaba director ve factory heyuba boli kubeko mokemono aso kwene kibuno mulimi honyolire ligasalia eligia nabago byatanane na mangana siasa yagendete gwikiranirwa n'abana siasa egento kirero gotubana wekemelie kyo Olimi abaigani gobaya kwana ya chinga kibato aregi karono goteneriwe factory yo abwase boigo aba director we factory cha zone 10 boigo baikira no muri tufatika digisemba norogoturwa senchira yo baikira intubuna balemi ali asitole chironi ntubuguleti ntubwata abana chi school na abamlema fumbara rasiga tiyeito bategemere tasicha yeito ntutaitiri rasicha echa yeita tokonya abo nabarimi bekemerie chae korase factory ya Gianchore abo bakwanire igoro yekemerie abo na ubonchuriria bogenderete ase barurekanire kokiwa nemiremo eyo endete goikiraniwa naba director babo engana batebire buna mbare no gosemerio konene kugochia konyora rigesarigi ya ekero yeponasi batokwanire buya nande kuba mono muneri tangene kuri kibesa buya otote biringa imechano na bera begati ya management onya ba kuri kibesa buya nabo tokonya kibesa chinke otote binga cha tokotorani eri ngiye ko rani tokonya kibesa chinke igotu ago kigumono nga twate bunga ba direct jitu ba pull up nduira na sibya jitu alengi chintanga ni chama ga twali mwakori twayichana paka bono lakini nago kiri na dinga kurwase ale sibe cha ite kuri Mombasa cha ite yorobo ne gabro kanya ntwa goteba bata tingne kuminyoka ga nandi achire igondu gwatoko semberinga omwako yoiga ntonyoriga sarigia kokwana na bararia maiga yigikaro kya rero nigo boigo bakwanira inchira factory yiga yabete gekubeka omokemono asukurwania oboibi bwechikiro kyabaremi kurwase kitundubari asaba director baito toko bakiranga mbiyamo na singenjo akera twarramekete buna baremi bachete bagatoretera chira tirichire chingiya bagakwana management
chigacha bono tobwate oboni boro obuya bwa echae yaitu chiretiri chiaito chiefactory nabo ngoteba ng'ambia chire ekero chiaringi bobe muno omoremi ekero twachite ntwakurete tokareterwa amagena aito gobeka 10 kg twakikisha ng'eretiri mbiere twamana gopima echae yaitu igo muno omoremi ntoisanegete ase chiretiri chiriagendete goiti chitundu bari taganeri gochireta ikiagera onye gakoretere nande tigarete n'omukarani oyo gopima echae tigari gienchire ngiya yokorwanerera omoremi egere ekemeri eki gechae kenyare kwake gotokonya muno omoremi ekiagera nandi kenyare kwake gotokonya ase emiaka eminge omweri oye ebarurekanire kuburia omwana siasa Jeremia Migosi oyo uganetie oboseneta bwa Nyamira gutakorera oboremi bw'echae echiche egento kirairire ogwatanikana nonyenkorwa ase abaremi siasa eria yachakire koretwa ase oboremi amo noyo minto Migosi tigatige goreta siasa ase okameri gaitu gia echae akameri eke gaitu gia echae naki getokonyete muno omoremi ogianchore igo rende etokomosabana onye tabwati achendende agotebia abananchi ba Nyamira bamochore buna eseneta rori tigatige kuboria ekerogo kia oboseneta acha aboria ekerogo kia obodarector ekiara abadarector nabwo batenenirete amang'ana aya ya oboremi amo na amang'ana echiratiri Inkoripotera Getembe koraiga ase factory ya Gianchore egotoke meye wodi ya Bugichora West Mugirange county ya Nyamira Nchefa Tigad Gesemba Senator Mochore hesio kinyiru ni garuro kubolia hochia sabaiboli he serikali na babatani kubwaterana na gusira abana bonsi bali nebyo